Pamiarsa, ri sajeroning ngicénin rasa aman majeng pamedek sané tangkil ka Pura Segara Ropek, Dinas PUPR Buleleng pacang digelis muputang pawangunan margi ring wewidangan inucap. Margi sané pacang kapuputang warsané mangkin salantang 9 kilometer. Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Tata Ruang Kabupaten Buleleng I Putu Adipta Eka Putra maosang, margi nuju Pura Segara Rupek sampun usak duk riin. Punika mawinan program pembangunan infrastruktur warsané mangkin, margi nuju pura pacang kabecikang selantang 9 kilometer nganggé anggaran bantuan keuangan khusus BKK sawatara 15 miliar rupiah. Pamekas ring pangawit Februariné mangkin kamargiang proses lelang. Anceng pawangunan margi punika sida puput ring Agustus warsa 2023. Tios margi nuju Pura Segara Rupek warsané mangkin, Dinas PUPR pacang ngwangun proyek pengaspalan jalan ring tempat pembuangan akhir TPA Bengkala antuk campuran limbah plastik. Pamarginnyané kamargiang sasih Maret tur kaaptiang sida puput ring Juli sané jagi rauh. Selanturnyané indik pawangunan jembatan ring Dusun Manuksesa, Désa Bebetin ngawigunayang anggaran 2 miliar rupiah kaaptiang sida puput ring sasih Juli. Ring pawangunan jaringan irigasi sané matetujon ngukuhang pangairan subak ring Dusun Kusia, Désa Bebetin nganggé sumber dana alokasi khusus. Tios Bebetin pamargi penguatan irigasi taler kamargiang ring Désa Ambengan. Indik pawangunan mall pelayanan publik taler kadadosang prioritas warsané mangkin. Sumber dana rauh saking BKK Provinsi kantos langkungan 8 miliar rupiah, maprakanti sareng Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu. Asapunika taler utsaha pawangunan gedung kantor Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, sané wénten ring Désa Tukadmungga, pacang kamargiang tios ngwangun rumah dinas Sekda sané magenah ring Jalan Kamboja Singaraja. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.